dva momka, pošto milion puta su u Beograd nastupali. Entuzijazam, adrenalin, energija ogromna. Pogledajte kako su uzbuđeni, pogotovo on. Pogotovo on. Čujemo li se? Četak, pazi Mirko Četak, da se ne pogađam, ali ti si Mirko Četak. Čekaj, stani, uđi, sad će mi, ovo se ne parano, pari, jer eto ti je tu, zaboravio tu. Znaka i preparate, ja se trolaš, ložaš, reli ložaš, sad je kraj, dan kada uveram, da nešto kao manje za kiru, nastičar, samo što mi pobiš, da te ruke mijenjam, to ti život. Vodka, rum, pazi bomba, bum, pišem u kuliti, baš skade, preko noć, čuvaj, Evo ovako ljudi, pošto dolazim iz Podgorice, moje ime je Balša Krkilić, vama možda poznati kao vaš čovjek Sivilo. Ne znam, jeste čuli po... vidim da niste. I ali družit ćemo se.